Akan mancari lauak, guys. Buat lapak. Ha, cok situ, ha. Ka talok kateh dia tu, nak. Ha, buat tu, nak. Kan jalan tu, Bang. Abang ndak barekam. Apo lapak? Enggak. Dah, betul lah. Si basi nak. Ado aja kau. Rame-rame. Hiburan kali setahun. Mantap. Geser ka balakang. Geser ka balakang. Geser ka balakang, geser ka balakang, geser ka balakang. Geser ka balakang, geser ka balakang. Yuk, yuk. Geser ka balakang. Ayo. Geser ka balakang. Geser ka balakang. Nampak lu guna. Hiburan kali tahun. Mambaliak agiah tu. Ha. Kata aja. Kau sama bawah, wah. Ha, ha. Kata aja sini. Barapo dabuak tu, kan, yo? Kan iyo kancang bawahnyo. Ha. Ya, si Gas sudah capek dia. Iya. Gesti sudah capek manangkap ikan. Iya. Gesti sudah capek manangkap ikan tu. Iya. Dia, nan di muko dia lo. Nan di muko dia lah. Nan di muko tu dia lah. Tarik ke belakang, Ges. Ayo, ke belakang, Ges. Ges, belakang, I, belakang, I. Lepas, I. Yang di belakang, I. Ah, geser ka balakang liak, geser ka balakang liak. Awak ka ilia, awak ka ilia. Iya, oke. Ah, dia ni. Ladang cari cik. Kalau buat sasuai je. Kajuik si gas. Kajuik si gas dah. Ha. Kajuik si gas dah. Pakai kayu tu kalentang ipin tu bukan. Ha, iyo tu. Itu. Iyo. Cabiak dah. Cabiak dah lawan dah. Tu ye. Tujuh eh. Eh, kalau di mana ambil tu deh? Silawi hitam, silawi mudiak si kangkol tu lah. Awak caliak mudiak, muncul palai lah mudiak. Tadi atau mudiak tu, cek. Susu baku mudiak. Tapi lawak masuak tadi lah lecok lah. Alah. Iyo. Jam 7 dia, iyo lah, lawak lah ilia tadi. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ko banyak beda ya, sasuai. Sasuai ya, sasuai ya, sasuai. Abang ah.